У Дніпрі сформують нову маршрутну мережу. У пріоритеті будуть трамваї і тролейбуси. Це дозволить розвантажити основні магістралі. Реанімація електротранспорту – справа не швидка і дорога, але перші кроки вже зроблені. До нового року у Дніпро повинні прибути 13 нових тролейбусів. Перший очікують вже наступного тижня. Это будут троллейбусы «Белка», «Мунмаш». То есть там будет 100% низкий пол, то есть все три двери будут с низким полом, такого у нас еще в городе не было. Там будут оба кондиционера, тиристорная система управления, то есть это экономная система управления. То есть ну, троллейбус, по сути, самый современный. Для того, чтобы обеспечить непосредственно перевозку людей с ограниченными возможностями, первым делом первые троллейбусы пойдут на те маршруты, где нет низкопольного подвижного состава.